Dyw'r tŷ cyffredin ddim yn cwrdd ag anghenion bywyd modern rhagor. Beth am sŵn guys? Hi! Ac mae wastod un ystafell na sy'n fwy o boen i ni. O'n i ddim yn gwybod oedd carpet fan hyn. Y wetsuits, y snowboards. A gyda ffrysiau tai mor uchel, mae'n rhaid i ni addasu a gwella ein gofod. Da iawn! Mae hyn yn cwympo lawr drwy'r amser. Sorry! Mae diffyg amser, Rydyn ni gyd mor brysur. diffyg arian a diffyg gweledigaeth yn gwneud hyn yn anodd. Mae fe jyst yn ei fi dimlo'n dris. Mae fe jyst yn ddiflas. Ac yn aml ni'n rhy agos at y broblem i allu gweld yn glir. Wyt ti'n meddwl what it comes to now? Ond fi wedi dysgu, trwy wrando ar y problemau, Licen ni bod falle llai o bethau mewn mae. derbyn arbenigedd dylunwyr talentog, Okay, ni'n disgifio fan hyn. a meddwl bach yn wahanol am sut ni'n defnyddio ble ni'n byw, yna gallwn ni droi'r tai yma nôl yn gartrefi. A sa'i mas o wynt, fi jyst yn fishy. Felly dewch i ni Taclo'r Tŷ. Sy'n gired y tŷ? Da, dwi'n yr un lle.